Rơkâo kơ abih bang sang Ơi Adai ƀing ta, ta dŏ glaĭ dih, ƀing ta mŭt rai lăm anai, ta čăt ti mông ƀing ta. Blung hlâo kâo kơkuh kơ Ơi Adai, hmâo wai lăng laih kơ abih bang sang Ơi Adai ƀing ta amăng sa hrơi kơm, mơ̆ng tơlơi rơnŭk rơnua ƀing ta dŏ hơdip anăp tơnah anăp tơnai. Kơkuh kơ ding kơna Ơi Adai, krah sang anŏ, ơi Mơsen, yă Mơsen. Mơguah anai, ơi Mơsen ƀu dưi truh ôh, jing ding kơna ñu Ama Trang. Pơplih kơ ding kơna ơi Mơsen, djru ƀing ta amăng tơlơi pơhiăp Ơi Adai mơguah anai. Kơkuh mơ̆n kơ abih bang ƀing ngă bruă Ơi Adai tơ̆ng klâo boh plơi ƀing ta. Laih kơkuh mơ̆n kơ abih bang ƀing met nong ayŏng adơi tơ̆ng krah klâo boh plơi ƀing ta mơguah anai, ƀing ta hơ̆k mơak, bơni hơơč Ơi Adai wai lăng kơ rĭm čô ƀing ta, mơ̆ng tơlơi rơnŭk rơnua ƀing ta mă bruă asar ƀing ta, mơguah anai ta bơni Ơi Adai, ta adoh hơbĭt amăng mrô 9. Ta lơ̆k amăng hră adoh mrô 9. Akŏ ñu bơni kơ Yêsu. Bơni Ơi Adai Yang wai lăng abih bang, tơlơi dưi Ñu prŏng prin yơh. Ñu pơkiaŏ trŭn nao čô Ñu, kiăng djai pơplih mơnuih mơnam. Bơni hơơč kơ Yêsu, pơpŭ kơ Yêsu. Bơni hơơč anăn Yang Yêsu Krist. Bơni hơơč kơ Yêsu, pơpŭ kơ Yêsu. Bơni hơơč anăn Yang Yêsu Krist. Bơni hơơč Yêsu, Pơtao prŏng prin, wai lăng tơnah anai adih. Ñu dŏ ber kơ Ơi Adai, kơ ling jang hiam kơ Ñu. Bơni hơơč kơ Yêsu, pơpŭ kơ Yêsu. Bơni hơơč anăn Yang Yêsu Krist. Bơni hơơč kơ Yêsu, pơpŭ kơ Yêsu. Bơni hơơč anăn Yang Yêsu Krist. Kơ sang Ơi Adai ƀing ta ta dơ̆ng. Yêsu pơklaih hăng kiăng mơ̆n. Rơkâo ƀing ta pơđŏk tơlơi phung ƀing djru đaŏ. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô pơjing lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu Khua Yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan pô Pilat. Arăng pơ̆ng Ñu pơ kyâo bơrkal. Ñu djai laih anŭn arăng dơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai. Hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih. Ñu dŏ ber gah hnuă kơ Ơi Adai, Ama Pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing jơnum amăng abih bang mơnơ̆ng djuai mơnuih. Kâo đaŏ tơlơi tơjuă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Kâo kơ ding kơna ñu mă trang iâu laĭ pŏk mơ̆ng jơnum mơguah anai. Haleluya, haleluya. Kơkuh pơpŭ bơni hơơč Ih, Ơi Adai Khua Yang gơmơi jing Pô prŏng hloh. Pô lăp gơmơi kơkuh pơpŭ hăng bơni hơơč. Bơni Ih amăng abih bang bruă ngă gơmơi. Pran kơtang Ih pha brơi gơmơi. Guah anai jing kơ hrơi tal blung hiam klă. Abih bang ƀing đaŏ Ih mơ̆ng sang Ơi Adai plei Breng rai truh pơ anih hiam klă anai, tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ kơ Ih. Rơkâo drah Khua Yang Yêsu Krist Ih pơrơgoh abih bang tơlơi soh gơmơi ngă soh ƀơi anăp Ih. Amăng tơlơi kră kĭn, tơlơi kơtraŏ gơmơi dŏ glăm, rơkâo Ih mă đĕ. Yang gơmơi jing pơyơr đĭ kơ Ih hrup mơnơ̆ng ƀâo hiam, Ih hơ̆k mơak tŭ mă tơlơi kơkuh pơpŭ gơmơi guah anai. Rơkâo Ơi Adai Yang Bơngăt Hiam Ih mơ̆n, ôm kôp rai bă blai kơ abih bang amăng krah ƀing đaŏ Ih, phung sang Ơi Adai hrơi anai, dŏ hrŏm hơbĭt kơ tha sang yang, pô wai lăng hrơi anai, jing hiam klă anăp Ih. Djru mơ̆n pha brơi tơlơi hiam klă abih bang ƀing tơpul adoh bơni Ih, mơ̆ng čơđai hlăk ai krah ƀing ta hrăl, čang dưi ngă ư-ang anăn Ih Khua Yang. Ơ Yang Bơngăt Hiam Ih mơ̆n, dŏ hrŏm hơbĭt kâo jing pô djru boh hiăp Ih amăng guah anai. Boh hiăp jing boh hiăp hơdip, djru brơi kơ abih bang rĭm čô gơmơi čang ngă tui, čang mă tŭ mă tơlơi mơyun hiam Ih pha brơi kơ gơmơi. Kâo jao hơdră anai mơ̆ng blung truh kơ abih hăng tơlơi hiam klă. Kâo iâu laĭ hăng anăn Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta dŏ be̱r. Rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta lơ̆k amăng hră adoh mrô 171. Akŏ ñu kơnang kơ Yêsu. Mrô 171. Ñu brơi tơlơi pơgop, ñu brơi tơlơi mơak, tơdang ta kơnang kơ Yêsu Krist. Pran jua ta pơklaih hăng tơlơi hiam mơ̆ng Ñu, wơ̆t ta kơnang kơ tơngan Yêsu. Kơnang, kơnang, kơnang kơ djŏp hlŏng lar. Kơnang, kơnang, kơnang kơ tơngan kơ djŏp hlŏng lar. Ñu či pơrơđah jơlan pơrơbat, tơdang ta kơnang kơ Yêsu Krist. Ñu či pơkơdrŏ kơ anih Ñu pơkă. Mông anai mơ̆ng ƀing ta tŏ tui hơdră mơguah anai, rơkâo kơ ƀing neh neh, neh čô ƀing ta čơđai anet prŏng, či pơgop hrŏm hơbĭt amăng tơlơi adoh pơyơr đĭ kơ Ơi Adai mơguah anai. Rơkâo kơ ƀing neh neh, neh čô ƀing ta čơđai anet, čơđai prŏng. Rơkâo ƀing neh ñu ba rai hlâo. Yua kơ neh neh ƀing ta đa dŏ čơđai anet hmâo mơ̆n, čơđai prŏng hmâo mơ̆n tui anŭn. Rơmang abih bang sang Ơi Adai ƀing ta, ta pơtăp brơi neh neh, neh čô ƀing ta čơđai anet, čang thâo đĭ adoh. Mơ̆ng ñu anai yơh jing ñu, ñu khĭn dŏ ƀơi anăp mơnuih lu. Tơdah ta ƀu pơtăp brơi ôh, tơl ñu prŏng kơ ñu blâo, ñu ƀu dưi pơgop hơbĭt hăng gơ̆p ñu. Tui anŭn mơ̆ng ñu anai yơh jing ñu brĕ brĕ. Ñu đĭ tui, tơlơi hơdip ñu prŏng tui, ñu hluh, laih ñu kơjăp amăng tơlơi đaŏ. Mơguah anai ta bơni Ơi Adai, nĕ anih, nĕ čô ƀing ta hmâo adoh bơni hơơč Ơi Adai laih. Mơguah anai ƀing ta tŏ tui hơdră dơ̆ng ƀing ta nao đŏk pơblih anai rai. Ta lơ̆k amăng hră adoh ƀing ta mrô 12. Akŏ ñu Hơdơr bơni kơ Khua Yang. Bơnah 288. Mrô 12. Akŏ ñu Hơdơr bơni kơ Khua Yang. Hơdơr bơni kơ Khua Yang bĕ, yua kơ Ñu jing hiam klă, tơlơi khăp Ñu dŏ hlŏng lar. Brơi kơ ƀing khua ngă yang laĭ, tơlơi khăp Ñu dŏ hlŏng lar. Amăng tơlơi tơnap tap kâo iâu đĭ Khua Yang, Ñu laĭ glaĭ kơ kâo, hăng phư̆ kâo rơngai. Amăng ƀing djru kâo ăt hmâo Ơi Adai mơ̆n, tui anŭn kâo či lăng ngui ƀing pơrơmut kơ kâo gơñu răm rai. Hiam hloh kơnang kơ Khua Yang, kơnang kơ ƀing khua ană mơnuih. Gơñu dŏ jum dar kâo pơmĭn gah kiăng lŏn, samơ̆ hăng anăn Khua Yang kâo brơi gơñu. Gơñu pơblah kơ kâo kơtang kơtit, kâo rơbuh laih yơh, samơ̆ Khua Yang gum djru kâo. Hmư̆ bĕ hiăp pô pơblah dưi hĭ, ur jrao hơ̆k mơak mơ̆ng khul kơđông ƀing ană plei pla Ơi Adai. Tơlơi dưi kơtang Khua Yang hmâo ngă anŭn. Kâo ƀu či djai ôh, samơ̆ či dŏ hơdip laih anŭn ră anai hơget bruă Khua Yang hmâo ngă. Pŏk brơi amăng bah sang yang kơ kâo đa, kâo či mŭt nao hăng bơni hơơč kơ Khua Yang. Bơni kơ Ih Khua Yang, yua kơ Ih hmư̆ kâo, yua kơ Ih brơi kâo tơlơi pơblah dưi hĭ. Tui mơguah anai ta đŏk laih, mă tui hră Adoh Đăp mrô 118, lăn 1 truh lăn 22, 21. Jing akŏ ñu hơdơr bơni kơ Khua Yang, tui Dawid ñu čih kơ abih bang ƀing rơnŭk đưm dih pơ anăm glaĭ rơnŭk ƀing ta hơdip ră anai kar kaĭ mơ̆n. Tui ta đŏk pơbih anai rai mơguah anai tui anŭn. Mơ̆ng anai ƀing ta nao amăng tơlơi adoh dơ̆ng, rơkâo kơ ƀing tơpul jing hlak ai, hlak krah, pơgop rơbit amăng tơlơi adoh pơyơr đĭ kơ Ơi Adai mơguah anai. Rơkâo kơ ƀing tơpul hlak ai, hlak krah. Mơguah anai ta nao amăng tơlơi iâu laĭ. Tơlơi iâu laĭ mơguah anai tơlơi iâu laĭ pơala. Mơguah anai ƀu hmâo sa pŏk hră ñu čih đĭ pơ anai. Blung hlâo ta iâu laĭ amăng pran jua rĭm čô ƀing ta, amăng tơlơi hơdip ƀing ta, amăng lăm ƀing ta, ta iâu laĭ mơ̆ng krah sang Ơi Adai ƀing ta. Sang Ơi Adai ƀing ta pơ anai lĕ, ta thâo laih, jing sang anŏ ơi Yăm Sen. Djru bruă wai lăng tơkrah sang Ơi Adai pơ anai ta thâo laih, jing ñu čang Ơi Adai hrŏm hơbĭt kơ ñu mơ̆ng abih bang bruă, čang Ơi Adai ngă pran ñu, pran jua ñu kơtang. Djru mơ̆n kơ abih bang djru bruă pơ anai ƀing ta yang gơmơi hmâo pĕh kơ 12 čô. Amăng nhiệm kỳ gơmơi lĕ goh tơ anai laih, jing thŭn pơanăp kơ jing ruah glaĭ dơ̆ng. Djru mơ̆n kơ abih bang ƀing tơpul, djru bruă ƀing sang Ơi Adai chi hội ƀing ta, các ban ngành chi hội, ƀing phụ lão, ƀing trung tráng niên, ƀing thanh niên, ƀing thiếu nhi. Sang Ơi Adai ƀing ta ñu hmâo lu pĕh kơ 40 čô, ƀing djru bruă tơkrah sang Ơi Adai ta pơ anai. Djru iâu laĭ mơ̆n tơkrah sang Ơi Adai ƀing ta hmâo akŏ pơjing laih amăng tơlơi kiăng rơkong ta dih, gah anăp anai, iâu laĭ mơ̆n tơkrah sang Ơi Adai ƀing ta. Čang Ơi Adai djru gah anăp ƀing ta, čang ngă glaĭ akŏ sang ƀing ta gah anăp anai. Ta năng kơ gah glaĭ ñu ƀu djru bruă ôh, ĕp kơ hrup hăng iĕ sang kho. Iâu laĭ lu gah anăp anai, mơ̆ng kỹ sư, mơ̆ng Sài Gòn dih ñu rai pơ anai, kiăng kơ ngă pă ta čă tơ ñu, iâu laĭ lu gah anăp anai tui anŭn. Iâu laĭ mơ̆n tơkrah sang Ơi Adai ƀing ta hmâo ngă pơjing laih, amăng tơkrah không sa ƀing ta pơ anai, hmâo camera sasel. Čar amăng abih bang ƀing đaŏ ƀing ta, tơlơi jơnum pơ anai anăm ƀing ta pĭt ôh ih, tơdah ta pĭt lĕ arăng ƀuh sasel. Tơdah ta năng điện thoại lĕ arăng ƀuh sasel. Čang rĭm čô ƀing ta jơnum kơkuh pơpŭ hmâo hơđơ̆ng. Ta ngă pơjih lĕ, jing mơnuih gah glaĭ, ta năng amăng điện thoại ta, ta ƀuh sasel. Ta ngă hơget arăng ƀuh sasel lĕ, čar amăng ƀing ta iâu laĭ lu tơkrah sang Ơi Adai ƀing ta hmâo akŏ pơjing laih, mơ̆ng pran jua tui anŭn. Mơ̆ng anai tơdah hmâo ayŏng adơi ƀing ta pơdah tơlơi hơdip thâo ruă duăm tơlơi hơget thâo lĕ ta pioh pioh mông. Tơdah hmâo lĕ ayŏng adơi ƀing ta ñă nao mik truh pơ anŏ ta dŏ. Tơdah hmâo ƀing ta gŭ dơ̆ng tui anŭn. Anai ñu ƀu hmâo, Ơi Adai wai lăng kơ rĭm čô ƀing ta mơ̆ng tơlơi rơnŭk rơnua. Ta iâu laĭ hơgŏm amăng pran jua rĭm čô ƀing ta rơkâo kơ Ơi Ưn, iâu laĭ pơala abih bang sang Ơi Adai ƀing ta mơguah anai. Ƀing ta sai. Kơkuh pơpŭ bơni hơơč kơ Ơi Adai. Pô bŏ tơlơi khăp, pô bŏ tơlơi pap, pô hmâo tơlơi mơyang sĭt, pô hmâo tơlơi hơdip nanao, pô hmâo tơlơi dưi abih bang lăp yơh ƀing gơmơi pŭ, lăp gơmơi bơni nanao amăng tơlơi hơdip gơmơi Khua Yang. Bơni Ih hmâo djru gơmơi amăng sa rơkơm tơlơi hơdip rĭm čô gơmơi, đa găn tơlơi gleh, glăn tơnap tap. Đa bưp tơlơi mơak, samơ̆ abih bang tơlơi hơdip ƀing gơmơi mơ̆ng nanao, ƀuh glaĭ tơlơi khăp Ih hmâo dŏ hrŏm gơmơi nanao, bơni Ih Khua Yang. Samơ̆ ƀing gơmơi hơdip rĭm hrơi lu wơ̆t gơmơi kiăng ngă djŏp mơta bruă hiam klă tui Ih kiăng, samơ̆ pran jua kiăng drơi jăn tơdu. Khua Yang Yêsu, lu wơ̆t gơmơi dŏ soh pơanăp Ih, đa tơlơi pơhiăp, đa bruă mă, đa tơlơi mĭn. Gơmơi ƀu thâo hĭ ƀing ngă ôh Khua Yang, ră anai gơmơi kơnơ̆ng thâo Ih hmâo tơlơi khăp. Lu mơnuih nao pơanăp Ih, hlâo dih nao pơanăp Ih, ƀu hmâo lĕ Ih pô đuaĭ ôh, Ih bŏ tơlơi khăp, Ih bŏ tơlơi pap. Ră anai ƀing gơmơi ƀu phara, gơmơi kơnơ̆ng pơčăng nao pơanăp Ih, rơkâo Ih pap bĕ abih bang ƀing gơmơi Khua Yang. Ơ Ama, guah anai ƀing gơmơi hơ̆k mơak sa pran sa jua amăng tơlơi kơkuh pơpŭ guah rơjuh anai. Kâo iâu laĭ pơala brơi kơ abih bang rơkâo Ih djru amăng tơlơi iâu laĭ kâo, dôm tơlơi ƀing gơmơi hmâo dưm dăp laih amăng hrơi rơjuh anai. Ơ Khua Yang, čang rơmang Ih djru amăng tơlơi bruă mă Ih hmâo dưm dăp laih mơ̆ng tơlơi hơi adih, truh kơ djŏp anŏ anih, djŏp anih jơnum, ơ Khua Yang, Ih hmâo yua laih ding kơna Ih. Ơ Ama, kâo rơkâo Ih djru bĕ ding kơna Ih wai lăng sang Ơi Adai, wơ̆t hăng čar tač rơngiao, laih dơ̆ng wai lăng sang Ơi Adai rĭm anih amăng čar Việt Nam gơmơi pô. Rơkâo Ih djru mơ̆n, ơ Khua Yang, tơpul ƀing ding kơna git gai amăng bruă sang Ơi Adai klôm dih. Gah miền Bắc, gah miền Nam rơkâo mơ̆n, ơ Khua Yang. Kiăng kơ abih bang Bruă kơ ñu ngă abih bang tơlơi pơmĭn kơ ñu, tơlơi git gai kơ ñu kiăng kơ klă djơ̆ tui Ih kiăng, ơ Ama. Ană kơ Ih pô djru, Ama. Ơ Khua Yang, kâo rơkâo djru mơ̆n ƀing djru bruă amăng rĭm sang adai, đa pô pơtô pơyơr, đa pô pơtô, đa khua pô pơtô, Ih hmâo yua laih ƀing gơñu. Kâo djru kiăng kơ ƀing gơñu hmâo tơlơi rơgơi mơ̆ng Ih pô. Thâo kơčĕ bruă, thâo ba jơlan, thâo kơnang kơ Ih amăng tơlơi bruă mă ƀing gơñu. Wơ̆t hăng sang adai ƀing gơmơi Ih hmâo yua laih. Sang anŏ ơi yă Mơsen ră anai hlăk ñu dŏ ruă, rơkâo Ih dŏ hrŏm ñu, alum ñu, djru tơlơi ruă ñu dưi suaih. Laih djru mơ̆n bruă ñu Ih jao kiăng kơ jing kơjăp năp năp. Laih tŏ tui dơ̆ng djru bruă kơ ñu hrup hăng pô pơtô Ama Hak Pian. Laih dơ̆ng nai pô pơtô Ama Daniel, rơkâo djru kơ ñu. Kiăng kơ djru hơbĭt, kiăng kơ hmâo tơlơi kơjăp amăng bruă akŏ pơjing amăng sang adai. Laih dơ̆ng djru mơ̆n ƀing gơmơi 12 čô Ih hmâo iâu ruah kơ gơmơi laih. Tha sang yang sang adai plei Breng. Ơ Ama, dŏ ƀiă blan dơ̆ng ƀing gơmơi či abih kar nhiệm kỳ ƀing gơmơi. Čang rơmang Ih djru gơmơi gir amăng abih bang bruă anai pơ anăp kiăng ngă pơgiŏng bruă Ih jao laih kơ gơmơi. Amăng anŭn yơh kâo yơh ƀuh glaĭ kâo pô thŭn lu hloh amăng 12 čô tha rơma laih. Lu wơ̆t pran jua ka hmâo tơlơi kơjăp ôh amăng abih bang bruă, dŏ hmâo wơr bĭt, dŏ hmâo tơdu. Ơ Ama, kâo ƀu dưi sa mơta ôh, kơnang kơ Ih pô djru kâo, laih djru ayŏng adơi gơmơi 12 čô rơkơi mơ̆n. Kiăng kơ gơmơi thâo hmâo tơlơi pơgop ha sa, ha pran ha jua, thâo luă gŭ, thâo pŭ tơdruă, ngă djŏp mơta bruă, jing kơjăp năp năp, gơmơi kơnang kơ Ih pô djru gơmơi Khua Yang. Ơ Ama, kâo rơkâo djru mơ̆n, sang adai gơmơi hmâo laih akŏ pơjing mơ̆ng anai pơklŏn, Ih hmâo djru gơmơi dưi ngă pơgiŏng laih rơgong gah anăp sang adai. Bơni Ih laih dơ̆ng ngă tơdron gah anăp sang hrăm, laih anŭn ƀing gơmơi hmâo hơ̆k mơak, Ih hmâo djru laih gơmơi ha pran ha jua mă bruă. Guah brơi dưi pla rơ̆k laih dơ̆ng rơmet set amăng sang adai. Ơ Ama, rơkâo Ih pha tơlơi bơni abih bang ƀing hmâo pran jua kơjăp amăng tơlơi pơgop djru amăng bruă sang adai Khua Yang. Ơ Ama, kâo rơkâo djru mơ̆n, pơ anăp anai tui hăng hmâo tơlơi mĭn mơ̆ng hlâo laih. Tŭ ư laih kiăng kơ ngă pơdơ̆ng đĭ, gah anăp sang adai ñu glông hloh dơ̆ng, ñu rŏ hloh dơ̆ng, hiam hloh dơ̆ng, ơ Ama. Tui hăng gơmơi pơmĭn ană mơnuih gơmơi ƀu dưi sa mơta ôh, hiư̆m či jing, hiư̆m či kơjăp, hiư̆m či ngă kiăng pơgiŏng. Ơ Khua Yang, tui hăng khua pơtô wai lăng sang adai ñu hmâo pơthâo laih. Pơ anăp anai či tơkă kơ sa čô ñu kỹ sư mơ̆ng tổng liên hội dih, ñu rai tơsem, rai djru hrŏm hơbĭt, kiăng ngă hiư̆m pă, ñu djơ̆ geh găl, dưi jing kơjăp, kơnang kơ Ih pô djru, ơ Ama. Rơkâo djru mơ̆n kơ tơlơi đaŏ ƀing gơmơi ră anai ƀuh glaĭ rơnŭk tơnap tuč anai. Ơ Ama, lu tơdu tui, lu kơdŭn pơklŏn, ƀiă mơnuih sung nao pơ anăp, gơmơi kơnang kơ Ih pô kơjăp glaĭ bĕ, ơ Khua Yang. Ơi Adai lu wơ̆t gơmơi kŭt pơđur tơdruă. Ơ Ama, amăng tơlơi pơhrăm, amăng tơlơi pioh mơ̆ng iâu laĭ, amăng tơlơi hrăm adoh, amăng tơlơi jơnum. Lu wơ̆t gơmơi kiăng kơjăp samơ̆ tơdruă ană mơnuih gơmơi ƀu dưi sa mơta. Jai ră pơthâo, jai iâu pơhmư̆, kiăng kơ pơtrŭt pơđur, kiăng kơjăp, jai laĭ kơdŭn pơklŏn, jai laĭ tơdu, jai laĭ kơƀah tơlơi pioh mơ̆ng iâu laĭ wơ̆t hăng tơlơi hrăm kar kaĭ. Gơmơi ƀu thâo hmư̆ ngă ôh. Tui tơlơi hiăp Ih mơ̆ laĭ laih, rơnŭk hăng tui pran jua ană mơnuih gơmơi rơ̆ hĕ, ơ Khua Yang. Samơ̆ hlơi pô gir ñu či klaih. Ơ Ơi Adai ah, rơkâo djru bĕ rĭm čô gơmơi. Gir glaĭ bĕ amăng abih bang bruă. Gir glaĭ bĕ amăng tơlơi pơgop, gir glaĭ bĕ amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ, gir glaĭ bĕ amăng tơlơi hrăm adoh, wơ̆t hăng tơlơi hrăm tơlơi pơhiăp Ih. Kiăng kơ hrơi tơdơi ƀing gơmơi či klaih amăng tơlơi phat kơđi. Ƀing gơmơi či klaih amăng tơlơi răm rai. Djai rơngiă amăng gah asar wơ̆t gah bơngăt kar kaĭ. Ơi Adai, rơkâo Ih kơjăp rơbeh ƀing gơmơi ơ Ama. Rơkâo Ih djru, ơ Ama, pơanăp anai amăng tơlơi hơdip ƀing mơnuih gơmơi, rơnŭk hlŏng tuč anai, ơ Khua Yang. Tui hăng gơmơi ƀuh glaĭ, gơmơi mưn glaĭ, hrơi mông Ih či trŭn rai či jăm laih. Rơkâo Ih djru gơmơi răng kơčăng hloh dơ̆ng ơ Khua Yang. Rơkâo Ih djru gơmơi ngă kơjăp tơlơi khăp Ih. Nanao, thâo ring ba dưi ba tơdruă ngă lu pơhiam, kiăng pơư pơang Ih ơ Ama, kơnang kơ Ih djru gơmơi Khua Yang. Ră anai kâo kơnang kơ Ih pô djru abih bang ƀing djru amăng tơlơi hơdip ră anai đa lĕ rơbuh tơlơi soh. Đa kơƀah tơlơi pơgop rơkâo Ih, pap brơi rơkâo Ih kơjăp anăp anăp Ama. Anai kâo čao hơdip kâo pô rĭm čô gơmơi. Amăng tơngan mơyang Ih, gum krô gơmơi, tơlơi hơdip gơmơi, pơanăp anai dah bưp tơlơi gleh glăn, ƀôdah tơlơi tơnap tap, ƀôdah tơlơi mơak kiăng gơmơi dŏ hơđơ̆ng nanao amăng Ih, truh Ih rai dơ̆ng Ama. Kâo bơni Ih, kâo rơkâo iâu laĭ hăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Mơguah anai ta bơni hơơč Ơi Adai. Hmâo wai lăng kơ rĭm čô ƀing ta amăng tơlơi adoh kơkuh pơpŭ mơguah anai. Mơ̆ng anai ta tŏ tui hơdră mơguah anai ta bơni hơơč Ơi Adai hăng gram mơnam ƀing ta. Ơi Adai wai lăng kơ rĭm čô ƀing ta sa rơkơm bruă hơget ƀing ta ngă Ơi Adai sel wai lăng. Mơ̆ng anai ƀing ta lơ̆k amăng hră adoh mrô 228. Mrô 228. Rơkâo kơ ƀing ngă bruă ƀing ta, ta mă gơnam. Ama Ngŏk, Ama Čuin, Ama Khanh, Ơi Tơ̆ng, Ama Ču. Gơ̆ pơyơr abih bang kơ Yêsu ƀuăn, či pơyơr abih drơi jăn laih. Gơ̆ nanao čang ƀăm Khua Yang đôč hơdip amăng tơlơi mơyun ñu nanao. Gơ̆ pơyơr abih kơ Ih. Gơ̆ pơyơr abih kơ Ih. Mơ̆ Yêsu pran jua drơi jăn kâo pơyơr abih bang kơ Ih. Gơ̆ pơyơr abih bang kơ Yêsu kâo, ƀuăn ƀon ƀơi anăp ñu yơh. Lăng tơlơi mơak lŏn tơnah, grĭ grĕnh đôč kâo, Ih pô jum kâo ră anai. Gơ̆ pơyơr abih kơ Ih. Gơ̆ pơyơr abih kơ Ih. Mơ̆ Yêsu pran jua drơi jăn kâo pơyơr abih bang kơ Ih. Rơkâo kơ Ơi Tơ̆ng pơyơr đĭ gơnam kơ Ơi Adai. Gơmơi ƀu thâo hmâo Ama ơi. Ih ƀuh ană mơnuih gơmơi pŏk tơlơi soh sat. Gơmơi Ih ruah, Ih gơmơi hơget gơmơi hmâo laih. Mă mơkăn kâo, gơmơi thâo krăn, Ih brơi gơmơi pơtŭ blan hiam hrơi, Ih brơi ia jăn ia lim, Ih brơi gơmơi glai jah ñah hơdip, hiam jơjăn, suaih pral tui hơdip ƀuăn laih gơmơi, dŏ nao nao. anai, ơ Khua Yang, čang thâo pioh gơnam amăng dêh čar pơtao Ih, ơ Khua Yang. Tơlơi pơhiăp Ih čih hơdơr gơmơi, ơ Khua Yang, hlơi pô sai ƀiă pioh ƀiă, hlơi pô sai lu pioh lu. Anŭn yơh, ơ Khua Yang, hlơi pô ƀing gih anăm răk ôh, tơlăng kơ ñu mơ̆n, wai tơngan nuă Ih, čang Ih djru mơ̆n kơ ƀing tha sang yang, tơ̆ng krah čuh ñu brơi gơmơi, čang yua gơnam, čang djơ̆ tui Ih čang mă. Pô jao tơlơi gơnam anai ƀơi tơngan nuă Ih. Abih bang gơmơi sa ai bĭt iâu laĭ, bơni kơ gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Mông anai ƀing ta nao amăng hơdră hơnăl tuč amăng tơlơi adoh kơ abih bang ƀing hrăl. Lăng tha pơgop hrŏm hơbĭt amăng tơlơi adoh mơguah anai, hlâo ƀing ta nao hmư̆ boh hiăp Ơi Adai. Rơkâo kơ ƀing hrăl, ƀing tha ƀing ta adoh bơni hơơč Ơi Adai mơguah anai. Sa. Anŭn abih bang amăng tơlơi adoh ƀing ta ñu juh tơ anai. Anai rơkâo kơ sa čô đŏk amăng tơlơi pơhiăp Ơi Adai rơkâo kơ ơi Tơng. Kơ sang Ơi Adai ƀing ta ta gŭ dơ̆ng. Rơkâo ƀing ta hmư̆ tơlơi pơhiăp Ơi Adai amăng hră Bơrơtuh, črăn 3, lan 1 truh lan 12. Kâo laĭ sa wơ̆t dơ̆ng, hră Bơrơtuh, črăn 3, lan 1 lăng truh lan 12. Akŏ ñu čih tơlơi pơtô brơi kơ ƀing hlăk ai. Ơ ană kâo, anăm wơr bĭt hĭ ôh boh pơhiăp kâo pơtô laĭ. Pran jua ih ñă pioh bĕ khul tơlơi kâo pơtă. Yua kơ ñu či brơi kơ ih thim đĭ thŭn hơdip, laih anŭn dưi hmâo tơlơi rơnŭk rơnua pơdrŏng sah. Anăm brơi tơlơi hiam klă laih anŭn tơlơi tơpă sĭt čơlah đuaĭ hĭ mơ̆ng ih ôh. Buh bĕ ñu ƀơi tơkuai ih, čih bĕ ñu ƀơi tơhnal pran jua ih. Tui anŭn yơh ƀơi anăp Ơi Adai laih anŭn ană mơnuih, ih či hmâo tơlơi pap laih anŭn tơlơi rơgơi sĭt. Brơi kơ ih đaŏ kơnang kơ Yêhôwa hăng abih pran jua. Anăm kơnang kơ tơlơi rơgơi ih pô ôh. Brơi kơ ih thâo krăn Ñu amăng abih jơlan ih rơbat. Ñu yơh či ngă pơtă hĭ khul jơlan ih. Anăm jing kơhnâo tui hăng mơta ih pô ôh. Brơi ih huĭ pơpŭ bĕ kơ Yêhôwa laih anŭn čơlah đuaĭ hĭ mơ̆ng tơlơi sat. Anŭn yơh sat ih či suaih pral, laih anŭn klang kleh ih dưi kơjăp kơtang. Mă bĕ kŏng tơngan laih anŭn boh hlâo hlang ih, kiăng kơ ngă pơư pơang kơ Yêhôwa. Tui anŭn sang gơnam ih či bă blai pơdai kơpŭng. Laih anŭn luh djet ih boh kơƀâo ih či bă blai hăng tơpai phrâo. Ơ ană kâo, anăm mưč ôh kơ tơlơi Yêhôwa taih pơkra. Anăm rơngot ôh tơdah Ñu ƀuah ih. Yua kơ Yêhôwa ƀuah pơkra kơ hlơi pô Ñu khăp, kar hăng sa čô ama ngă kơ ană đah rơkơi ñu khăp hơeng. Jưh tui anai. Bơni Ơi Adai. Kâo jao kơ ding kơna ñu Ama Tran. Ƀing ta đŏk hrŏm hơbĭt kâo amăng črăn phŭn, ta hmâo ƀuh pơanăp amăng črăn 1, črăn 2, ƀing ta đŏk hrŏm hơbĭt sa wơ̆t, sa, dua. Ơ ană kâo, anăm wơr hĭ ôh boh pơhiăp kâo pơtô laĭ. Pran jua ih djă pioh bĕ khul tơlơi kâo pơtă. Yua kơ ñu či brơi kơ ih thim đĭ thŭn hơdip, laih anŭn dưi hmâo tơlơi rơnŭk rơnua pơdrŏng sah. Ta sa hơbĭt anai yơh laĭ. Ơ Adai Ama Khua Yang gơmơi, jing Ama khăp hơeng gơmơi biă mă. Gơmơi bơni Ih prŏng prin, pô wai lăng pha gơmơi suaih pral hrơi jăn. Rơkâo ƀơi mông anai, Adai gah hiam Ih, dŏ hrŏm hơbĭt gơmơi. Jing nai pơtô gơmơi, čang gơmơi hrăm hrŏm hơbĭt boh pơhiăp anai. Tui tŭ yua, djă ba amăng tơlơi hơdip gơmơi, đuaĭ tui Ih. Nanao nanao kiăng gơmơi hmâo tơlơi mơyun hiam mơ̆ng Ih. Kâo jao ƀơi mông hiam boh pơhiăp anai kơ Ih dŏ hrŏm hơbĭt, iâu laĭ anăn Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo phung sang Ơi Adai ta dŏ be̱r. Blung hlâo kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai, jing Pô glông hloh amăng abih bang. Laih anŭn kơkuh kơ đah bơnai, ding kơna kơ Ơi Adai, yă Misen. Tơthâo, ding kơna Ơi Adai, ơi Misen, hmâo tơlơi truh. Ƀing ta tơlơi iâu laĭ ƀơi ñu lu, kiăng Ơi Adai tañ pơsuaih ñu, anŭn gŭ mă bruă dơ̆ng, djru pơklaih sang Ơi Adai ƀing ta. Kơkuh kơ ƀing tha sang yang, amăng sang Ơi Adai čơhơi ƀing ta. Kơkuh kơ abih bang phung ayŏng amai đaŏ ƀing ta pơ anai. Ta wơ̆t glaĭ amăng tơlơi boh pơhiăp ƀing ta amăng guah anai. Akŏ ñu ƀing ta či hrăm hrŏm hơbĭt guah anai. Boh pơhiăp Ơi Adai pơtô amăng hră Tơlơi Bơrơtuh črăn 3, črăn 1 truh kơ 12, amăng tha sang yang ơi Tơng hmâo đŏk brơi ƀing ta thâo, črăn phŭn, ñu amăng črăn 1, črăn 2. Hră pơhiăp jing kơ hră tơlơi hmâo tơlơi dưi hloh amăng abih bang. Wơ̆t rơnŭk đưm dih truh ră anai, ñu ăt dŏ hmâo tơlơi dưi dơ̆ng mơ̆n. Hră pơhiăp Ơi Adai mơ̆n jing kơ hră hmâo tŭm num amăng abih bang tơlơi amăng anŭn. Amăng hră pơkŏn ƀu dưi hmâo ôh. Hră pơhiăp anai mơ̆n jing kơ hră tơlơi sĭ mơgrô lu hloh mơ̆n. Amăng hră pơhiăp anai mơ̆n jing kơ lu mơnuih amăng anŭn čih rai lu hloh mơ̆n. Hră pơhiăp mơ̆n jing hră kơ dịch rai lu boh pơhiăp mơ̆n. Hră pơhiăp kơ Ơi Adai mơ̆n jing kơ hiăp nao kơ Ơi Adai. Ră nao kơ ană mơnuih ƀing ta jing klă hloh, djơ̆ hloh amăng abih bang. Jing hră yom pơphan, hră yom hloh. Hră pơhiăp Ơi Adai mơ̆n jing kơ hră ră glaĭ tơlơi hơdip ƀing ta pơ klon. Hăng ră nao tơlơi ƀing ta pơ anăp adih sĭt hloh amăng abih bang. Anŭn, hră amăng boh pơhiăp Ơi Adai tơlơi tŭ yua ñu hơget. Boh nik nak kơ hră boh pơhiăp kơ Ơi Adai ñu pơtô tơlơi hơget. Tơdah ƀing ta thâo tơlơi tŭ yua amăng boh pơhiăp kơ Ơi Adai. Laih anŭn boh nik nak boh pơhiăp kơ Ơi Adai ñu pơtô tơlơi hơget. Ană bă kơ Ơi Adai ƀing ta hăng boh pơhiăp Ơi Adai ƀing ta či ngă hiư̆m pă. Anai jing klâo mơta ƀing ta či hrăm hrŏm hơbĭt guah anai. Akŏ ñu boh pơhiăp kơ Ơi Adai pơtô. Mrô sa ƀing ta či hrăm hrŏm hơbĭt. Tơlơi tŭ yua kơ boh pơhiăp Ơi Adai pơtô jing hơget. Ƀing ta lăng mơ̆ng črăn 1 truh mơ̆ng črăn 4. Tơdah ƀing ta đŏk mơ̆ng črăn 1 truh črăn 4 anai ƀing ta či ƀuh lu tơlơi tŭ yua amăng boh pơhiăp Ơi Adai pơtô ƀing ta. Tơnao, mrô sa ñu laĭ boh pơhiăp kơ Ơi Adai či pơtô brơi kơ ƀing ta thim đĭ thŭn hơdip hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Ñu laĭ: Ơ ană kâo, anăm wơr hĭ ôh boh pơhiăp kâo pơtô laĭ. Pran jua ih djă kơ pioh bĕ khul tơlơi kâo pơtă. Yua kơ ñu či brơi kơ ih thim đĭ thŭn hơdip, laih anŭn dưi hmâo tơlơi rơnŭk rơnua drŏng sah. Hră pơhiăp pơthâo ƀing ta rơnŭk tal blung ană mơnuih ƀing ta hơdip thŭn glông jăk, lu jăk. Pô hơdip sui hloh amăng lŏn tơnah anai jing kơ ơi Mêtusêla. Thŭn ñu 969 thŭn. Amăng hră Phŭn Dơ̆ng črăn 5, črăn 30 čih mơta tơlơi anai. Yua ană mơnuih ƀing ta ngă rai tơlơi soh. Anŭn yơh, Ơi Adai pơtrŭn glaĭ thŭn ană mơnuih ƀing ta dŏ 70, 80, suaih pral hloh, jing kơ 120 thŭn đôč. Wơ̆t ƀing ta hơdip dŏ kơ 120 thŭn đôč. Samơ̆ lĕ lu mơnuih mơ̆ ngă pơber lĕ thŭn tơlơi hơdip kơ ñu. Hiư̆m pă lĕ ngă pơber lĕ thŭn tơlơi hơdip ñu. Ñu hơduah kơ jơlan čang pơdjai kơ pô ñu. Dah lĕ ñim pơgang thâo, dah nao hơret đŏk ñu thâo. Amăng čar Hàn Quốc, amăng kơ rĭm hrơi hmâo dŏ 45 čô mơnuih pơdjai pô ñu. Pơ čar Nhật Bản dih, ƀĕ 70 čô mơnuih ngă tơlơi anai. Klih yua ñu amăng tơlơi hơdip kơ ñu rĭm hrơi ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua ôh. Ƀôdah yua amăng tơlơi bruă ngă amăng rĭm hrơi ñu kră krin ăl. Hrơi đom thâo, ƀing ta dah ngă ƀăn ƀe thâo arăng thâo lu ăl thâo. Dah hơdip amăng sang anŏ, dŏ hrŏm hơbĭt hăng bơnai, kĕnh ƀĕnh ăl amăng rĭm hrơi, sat pat ăl. Ƀôdah ƀing ta dŏ hrŏm hơbĭt hăng rơkơi ƀing ta, rĭm hrơi ñim ƀai, rơwơ̆ng taih bơnai ƀing ta, taih ană bă ƀing ta. Tui anŭn ngă ƀing ta, ba ƀing ta nao jơlan, mơ̆ pơdjai pô ƀing ta, pơrơber lŏn tơnah hơdip kơ ƀing ta. Samơ̆ lĕ klih yua ñu prŏng hloh ñu. Hră pơhiăp lĕ yua ƀing ta hơdip ƀu thâo huĭ pŭ kơ Ơi Adai ôh. Hră pơhiăp Ơi Adai čih kơ ƀing ta amăng hră Tơlơi Bơrơtuh črăn 10, 27. Ñu tơlơi huĭ pŭ kơ Yêhôwa či ngă thim đĭ hrơi blan. Samơ̆ thŭn pô sat ƀai hơdip či jing ber. Ơ phung sang Ơi Adai, ƀing ta jing ană bă kơ Ơi Adai. Ơi Adai pha ƀing ta sa bruă ngă, kiăng ƀing ta hmâo tơlơi hơdip Sui mơ̆ng lŏn tơnah anai, samơ̆ lĕ hmâo tơlơi hơ̆k rơnŭk rơnua. Laih anŭn hmâo tơlơi hơ̆k mơak dơ̆ng mơ̆n. Anŭn sa tơlơi bruă ngă hơget anŭn. Bruă ngă anai ñu laĭ kiăng ƀing ta anăm wơr ôh boh hiăp kơ Ơi Adai pơtô ƀing ta. Laih anŭn ngă tui gưt boh hiăp kơ Ơi Adai anŭn amăng rĭm hrơi. Hlơi pô ngă tui boh hiăp kơ Ơi Adai tui anŭn, ñu či tŭ mă tơlơi rơnŭk rơnua hăng hmâo tơlơi hơdip hơ̆k mơak amăng rĭm hrơi. Kiăng ƀing ta pơdŏp bĕ boh hiăp kơ Ơi Adai amăng pran jua ƀing ta, kiăng ƀing ta huai ngă soh hăng kơ Ơi Adai ôh. Ƀing ta nao hrŏm hơbĭt mơ̆ng dua, ƀing ta pơđŏk amăng črăn 3, črăn 4. Ñu laĭ anăm brơi tơlơi hiam klă, laih anŭn tơlơi tơpă sĭt, či jơlah đuaĭ hĭ mơ̆ng ih ôh. Buh bĕ ñu ƀơi tơkai ih. Čih bĕ ñu ƀơi tơhnal pran jua ih. Tui anŭn yơh ƀơi anăp kơ Ơi Adai laih anŭn ană mơnuih, ih či hmâo tơlơi pap laih anŭn tơlơi rơgơi sĭt. Mrô dua ñu laĭ boh hiăp Ơi Adai pơtô či ba rai ƀing ta hmâo tơlơi pap laih anŭn tơlơi rơgơi. Mơnuih hơdip thâo huĭ pŭ kơ Ơi Adai anŭn jing mơnuih rơgơi. Tơlơi rơgơi rai yua mơ̆ng ƀing ta thâo hơdip huĭ pơpŭ kơ Ơi Adai. Ƀing ta hơdip thâo huĭ pơpŭ kơ Ơi Adai yua mơ̆ng ƀing ta hrăm mơ̆ng boh hiăp kơ Ơi Adai pơtô brơi ƀing ta thâo. Tơlơi hiam klă laih anŭn tơlơi tơpă sĭt anăm đuaĭ hĭ mơ̆ng ih ôh. Anai yơh čang laĭ tơlơi hiam klă, tơlơi tơpă sĭt anai jing boh hiăp kơ Ơi Adai. Jing boh hiăp kơ Ơi Adai. Kiăng kơ boh hiăp kơ Ơi Adai huai dŏ taih mơ̆ng ƀing ta ôh, huai biă đuaĭ mơ̆ng ƀing ta ôh. Ñu laĭ brơi ƀing ta buh ñu ƀơi đŏk ƀing ta. Laih anŭn čih ñu amăng lăm pran jua ƀing ta. Kiăng laĭ pô pă anih ƀing ta nao. Kiăng kơ abih bang ƀing ta khŏm ngă gưt tui boh hiăp kơ Ơi Adai. Gưt tui boh hiăp kơ Ơi Adai. Ƀơi mông ƀing ta rơbat amăng jơlan, đĭ xe amăng jơlan, ƀơi mông ƀing ta dŏ ber, ƀơi mông ƀing ta tơgŭ, wơ̆t dah ƀơi mông ƀing ta pĭt. Hrup hăng ană plơi pla Israel đưm hlâo pơtô brơi ană bă ñu. Ană bă ñu. Tơdah ƀing gih abih pran jua gưt asăp kơ Yêhôwa Ơi Adai, hăng ngă tui abih tơlơi ñu pơtă, ñu laĭ ƀing ta či hmâo tơlơi đĭ kơyar laih anŭn hmâo tơlơi dưi amăng bruă. Anai hră Yôsuê črăn 1 črăn 8 čih kơ ƀing ta. Tơdah ƀing ta pơmĭn boh hiăp hrơi hăng mlam, hăng ngă tui, ñu laĭ ƀing ta či hmâo tơlơi kơyar amăng tơlơi hơdip ƀing ta laih anŭn hmâo tơlơi dưi amăng abih bang bruă ngă. Abih bruă ngă ƀing ta. Ƀing ta pơđŏk amăng hră Tơlơi Adoh Hơđăp mrô 119. Ñu hmâo 176 jơlan amăng anŭn. Ƀing ta ƀu anăm čŭ yap ôh tơlơi tŭ yua boh hiăp kơ Ơi Adai pơtô ƀing ta amăng anŭn. Lu jăk. Ñu laĭ boh hiăp kơ Ơi Adai yom hloh kơ mah, mih hloh kơ ia ni. Boh hiăp kơ Ơi Adai mơ̆n ngă brơi ƀing ta hmâo tơlơi mơak. Boh hiăp kơ Ơi Adai mơ̆n djru brơi ƀing ta dưi dŏ hơdip amăng tơlơi tơpă hơnơ̆ng. Boh hiăp Ơi Adai mơ̆n ngă brơi ƀing ta dưi hơdip glaĭ. Boh hiăp Ơi Adai mơ̆n pơalum ƀing ta amăng tơlơi hơdip tơnap tap hăng lu tơlơi pơkŏn dơ̆ng. Ơi Pôl ăt pơtô brơi kơ ơi Timôthê amăng črăn 2 Timôthê črăn 3, črăn 15, 17. Ñu laĭ hră boh hiăp kơ Ơi Adai či ngă brơi ƀing ta hmâo tơlơi rơgơi, laih anŭn hmâo tơlơi pơklaih. Amăng boh hiăp Ơi Adai anai mơ̆n ƀuah pơkra, laih anŭn pơhrăm kơ ƀing ta kiăng hmâo tơlơi hơdip tơpă hơnơ̆ng. Hmâo sa tơlơi arăng ruai glaĭ tui anai. Pô anai amăng čar Anh dih, ñu bưp kơ sa čô mơnuih hlâo dih dŏ amăng anih, dŏ ƀơ̆ng añăm mơnuih, ană mơnuih ĕč. Tơdah ñu bưp kơ sa čô pô anai dŏ đŏk hră hiăp kơ Ơi Adai, ñu nao tơña, pô čar Anh tơña. Ñu laĭ, ih dŏ đŏk hră hơget anŭn? Pô anŭn laĭ glaĭ, ñu laĭ, kâo dŏ đŏk hră boh hiăp. Ñu hơ̆k hlâo. Ñu laĭ djơ̆ dŏ đŏk djơ̆ hră ñơn. Hră ñơn ñu laĭ đĭm dih ăl ƀĕ. Sô kơdŏ lĕ ƀĕ, ƀu tŭ yua dơ̆ng tah. Pô anŭn laĭ glaĭ kơ ñu. Ñu laĭ, kâo ƀu thâo ôh, hră pơhiăp anai, ñu sô hiư̆m pă. Ñu ƀu tŭ yua tah hiư̆m pă. Samơ̆ lĕ kâo kơnơ̆ng thâo. Tơdah ră anai, ƀu hmâo boh pơhiăp anai. Ih ƀơi mông anai, ih dŏ lăm hlung kâo wơh. Ñu ră kơ pô čar Anh anŭn. Hmâo sa wơ̆t kâo nao jơnum pơ sang Ơi Adai Plơi Ku tŭ anŭn. Ba hrŏm hơbĭt hăng tơpul sang Ơi Adai Nguyễn Tri Phương, ƀơi Sài Gòn dih. Nao jơnum guah rơjuh kơ anai. Truh kơ ƀơi mông adoh. Kâo lăng lăng, kâo lăng yơh. Ƀiă ĕč mơnuih ngă hră adoh ƀơi tơngan ñu. Bŏ ngă điện thoại soi amăng tơngan ñu. Truh kơ mông đĭ đŏk boh hiăp kơ Ơi Adai. Rŏ tang lĕ. Ăt dua klâo čô mơ̆n. Djă đĭ hră boh hiăp kơ Ơi Adai amăng tơngan ñu. Bŏ năng điện thoại soi. Kâo ƀuh lĕ, hră boh hiăp kơ Ơi Adai, hră tơlơi adoh ƀing ta ră anai anai. Kâo lăng arăng ƀu yom yua ñu dơ̆ng tah. Ƀu yom yua tah. Amăng rĭm boh sang ƀing đaŏ năng ai ñu hmâo klâo, pă, ƀôdah lu hloh anŭn dơ̆ng. Hmâo hră pơhiăp kơ Ơi Adai. Djơ̆. Samơ̆ lĕ ƀing ta blơi, ƀing ta čoh čang ngă rup đôč. Čoh ngă rup đôč. Hrup hăng pô čar Anh tơlơi laĭ kơ pô anŭn. Hră anŭn pô čar mơi, pô plơi mơi ñu lĕ čoh lĕ ngă thư viện đôč. Ƀing ta ƀu hmâo ngă hră pơhiăp Ơi Adai. Ƀing ta ƀu hmâo ngă hră tơlơi adoh. Hrơi sang jơnum, ƀing ta yua hơget pơplih hăng ñu hăng điện thoại, iPad, iPhone kơ ƀing ta. Ƀing ta lăng kơ hră pơhiăp Ơi Adai ƀu yom dơ̆ng tah. Rơngot hloh dơ̆ng ƀing ding kơna kơ Ơi Adai. Đĭ rơbâo anăp anai, wai lăng, lĕp ngă rai iPhone, iPad ñu. Kuet, kuet, kuet. Laih anŭn dơ̆ng đĭ pơ anăp tih, kơnơ̆l pha hră hiăp Ơi Adai. Ngă đĭ iPhone, iPad ñu mơ̆n. Rĕk đao, rĕk rai, rĕk đao, rĕk rai. Tơlơi anŭn ƀu hiam tơčăk kơ ƀơh. Ƀing ta ƀu thâo yua mơnơ̆ng hơget ôh pơplih kơ hră boh hiăp kơ Ơi Adai. Hră anai jing kơ boh hiăp kơ Ơi Adai. Yom hloh amăng abih bang, hmâo tơlơi dưi hloh amăng abih bang. Ƀing ta anăm yua điện thoại, iPhone. Đĭ rơbâo anăp anai, pơplih hră adoh, pơplih hră pơhiăp kơ Ơi Adai ƀing ta. Ƀing ta anăm pơkrŭn ñu ôh. Tơlơi công nghệ hiện đại ră anai anai. Tơlơi điện thoại iPhone, hrup hăng tơlơi bơnơ̆ng đôč, čang djru kơ ƀing ta. Tơdah ƀơi mông ƀing ta hrăm boh hiăp kơ Ơi Adai, ta dưi yua. Samơ̆ kâo laĭ ƀing ta. Anăm ôh ƀing ta đĭ rơbâo anai, wai lăng, đĭ pơ adih. Pha hră hiăp, anăm yua kơ điện thoại iPhone ôh. Anăm pơplih ñu hră pơhiăp Ơi Adai ôh. Hmâo kơ sa čô Yuan pơgrô pơgang đa sang kâo anŭn. Ñu ña kâo dua mơñum kơphê. Ñu laĭ ayŏng. Ñu laĭ ih ngă, ñu laĭ dah ih đaŏ ƀu hră pơhiăp anai 100%. Kâo laĭ kâo ngă, kâo đaŏ. Ñu laĭ ih anăm ngă ôh ñu 100%. Ñu laĭ ih ngă ñu 50 čuă. Kâo laĭ djơ̆. Ñu laĭ yua hră boh hiăp Ơi Adai ih anai, ñu laĭ. Tơdah ih nao pơ čar ta rơngiao dih, ih ƀu thâo yua ñu ôh. Kâo klâo. Yua hơget? Yua kơ ñu mă đŏk sĭt wă. Yua kơ ñu mă pơmĭn hrơi mlam boh hiăp Ơi Adai wă. Kơ ñu mă thâo boh tŭ yua boh hiăp Ơi Adai pơtô. Lu ră anai ƀing đaŏ. Ƀing ta ƀu mơ̆ ôh ngă hră pơhiăp Ơi Adai. Ƀu mơ̆ đŏk hră pơhiăp Ơi Adai. Ƀu mơ̆ lăng boh hiăp Ơi Adai. Tui anŭn yơh ƀing ta ƀu thâo ôh boh tŭ yua boh hiăp Ơi Adai pơtô ƀing ta laĭ hơget. Ƀing ta dŏ amăng sưng, ƀing ta ƀuh nao lăng nao ñu hrup hăng hră hơget. Ta tăng pĭt tơnap, ta nao mă ñu, ta đŏk ñu. Či đŏk hră pơhiăp Ơi Adai, mơ̆ng ñu pĭt ăl. Mơ̆ng ñu pĭt ăl. Lu wơ̆t ƀing ta đŏk hră pơhiăp hrup hăng čang ngă ƀing ta čah pĭt đôč. Ƀing ta nao mrô dua. Boh pơhiăp kơ Ơi Adai pơtô tơlơi hơget? Ƀing ta lăng mơ̆ng črăn 5 truh črăn 10. Ñu brơi ih đaŏ kơnang kơ Yêhôwa hăng abih pran jua. Anăm kơnang ƀơi tơlơi rơgơi ih pô ôh. Brơi ih thâo krăn ñu amăng abih jơlan ih rơbat. Ñu yơh či ngă pơtă hĭ khul jơlan Ih. Ñu laĭ boh pơhiăp Ơi Adai pơtô tơlơi hơget. Mrô sa ñu laĭ boh pơhiăp Ơi Adai pơtô ƀing ta khŏm hăng abih pran jua đaŏ kơnang kơ Ơi Adai. Khŏm abih pran jua đaŏ kơnang kơ Ơi Adai. Brơi ih đaŏ kơnang kơ Yêhôwa hăng abih pran jua, anăm kơnang ƀơi tơlơi rơgơi ih pô. Yua tơlơi rơgơi kơ ană mơnuih ƀing ta răm rai ƀơi. Tơlơi rơgơi ƀing ta, tơlơi soh mŭt rai lơi. Tui anŭn yơh, tơdah ƀing ta kơnang tơlơi rơgơi kơ ană mơnuih mơ̆ng lŏn tơnah anai, ƀing ta či răm rai mơ̆n. Ñu laĭ, črăn 7 ñu laĭ, ih khŏm abih pran jua đaŏ kơnang kơ Ơi Adai, yua kơ boh pơhiăp kơ Ơi Adai pơtô brơi ih huĭ pơpŭ kơ Ơi Adai, kiăng bĕ đuaĭ hĭ mơ̆ng tơlơi sat. Pơtô ih thâo huĭ pơpŭ kơ Ơi Adai, pơtô ih thâo bĕ đuaĭ mơ̆ng tơlơi sat. Amăng črăn 8 ñu čih nao, ñu laĭ sat hăng kơ klang kơleh ƀing ta. Sat tơ anai nă. Hăng klang kơleh ƀing ta. Sat amăng drơi jăn ƀing ta, čang laĭ kơ rĕ sat anai, jing kơ rĕ ba rai tơlơi hơdip kơ sa čô đah nge hlak dŏ amăng kian amĭ ñu, truh ñu tơkeng rai. Tơdah sat anŭn ñu kơtang, ñu kơjăp. Sa čô đah tơnge anŭn tơkeng rai, ñu či hmâo tơlơi kơtang, hmâo tơlơi suaih pral mơ̆n. Ƀơi klang kơleh ƀing ta čang laĭ ƀơi bơnơ̆ng yom amăng drơi jăn ƀing ta anai. Jing bơnơ̆ng phŭn ñu, jing klang yơh. Jing klang kơ ƀing ta. Jing klang kơ ƀing ta. Čang laĭ kơ tơdah kơ sa čô ngă hăng gưt tui boh pơhiăp kơ Ơi Adai. Mơnuih anŭn jing hrup hăng Ơi Adai wai lăng ñu, čem rong ñu, ñu či hmâo pran kơtang, hmâo tơlơi suaih pral, laih anŭn hmâo tơlơi kơjăp amăng tơlơi hơdip ñu amăng rĭm hrơi. Boh pơhiăp kơ Ơi Adai jing boh pơhiăp mơyang, jing boh pơhiăp hơdip, ƀơ̆ng hloh kơ dua nah ta đao. Dưi klŏ nao truh pơ klang ƀing ta anai. Tơlơi pơmĭn ƀing ta, amăng pran jua ƀing ta abih bang. Boh pơhiăp Ơi Adai yơh. Ngă tơlơi hơdip ƀing ta, jing tơpă klă. Thâo bĕ tơlơi sat. Čang ta ngă tơlơi hiam. Mrô 2 amăng črăn 9 truh kơ 10. Ƀing ta pơđŏk. Ñu laĭ, mă bĕ, mă bĕ kông lơngan laih anŭn boh hlâo hlang ih. Kiăng ngă pơư pơang kơ Yêhôwa, tui anŭn sang gơnam ih či bă blai pơdai tơpŭng, laih anŭn luh jet boh kơƀâo ih či bă blai hăng tơpai phrâo. Boh pơhiăp Ơi Adai pơtô ƀing ta hiư̆m pă hlak dŏ hơdip amăng lŏn tơnah anai kiăng hmâo tơlơi mơyŭn. Hiư̆m pă ƀing ta kiăng hmâo tơlơi mơyŭn hlak ƀing ta dŏ hơdip amăng lŏn tơnah anai. Boh pơhiăp Ơi Adai pơtô ƀing ta ñu laĭ. Hơget? Bruă ngă kiăng hmâo tơlơi mơyŭn mơ̆ng kơ Ơi Adai. Anŭn yơh khŏm ƀing ta thâo hơdơr bơni kơ Ơi Adai. Hrup hăng hlak ƀing ta đŏk pơplih nao rai tơ̆ng glai. Khŏm thâo hơdơr bơni kơ Ơi Adai. Ñu laĭ mă bĕ kông tơngan laih anŭn boh hlâo hlang ih kiăng ngă pơư ang kơ Ơi Adai. Yua kơ abih bang čăm gơnam ta lơ̆m kơ Ơi Adai. Hmâo mơ̆ng Ơi Adai soh sel. Tơdah ƀing ta thâo hơdơr bơni kơ Ơi Adai amăng abih bang tơlơi, Ơi Adai ƀuăn kơ ƀing ta ñu laĭ kâo či tuh brơi ƀing gih tơlơi mơyŭn beh bai hloh dơ̆ng. Lu mơnuih amăng ră anai, ñu ƀơ̆ng boh, ñu kơnơ̆ng hơdơr kơ pô pla, ñu mơñum ia, ñu kơnơ̆ng hơdơr kơ pô kla. Samơ̆ lĕ wơr lĕ kơ Ơi Adai pô glông hloh amăng abih bang, pô pha ƀing ta pơjeh, kiăng ƀing ta jai. Pô pha ƀing ta tơnah, kiăng ƀing ta pla, ayô đĭ čă đĭ. Pha ƀing ta ia, pha ƀing ta ia hơjan, pha ƀing ta angin, pha ƀing ta ia hơjan, kiăng ƀing ta tuh grô, ayô ƀing ta čă đĭ. Ƀing ta hơdơr bơni bĕ kơ Ơi Adai amăng abih bang bruă ngă ƀing ta. Yua abih bang mơ̆ng Ơi Adai soh sel. Ƀing ta nao tơlơi tuč nuč mrô 3. Tơdah ƀing ta thâo laih amăng tơlơi tŭ yua amăng boh hiăp Ơi Adai pơtô. Thâo laih boh nik nak amăng tơlơi boh hiăp kơ Ơi Adai pơtô ƀing ta tơlơi hơget. Kơnuih kơ ƀing ta hăng boh hiăp Ơi Adai dơ̆ng hiư̆m pă. Ƀing ta lăng jơlan nuč nuč ñu, črăn 11 hăng črăn 12. Ơ ană kâo, anăm mưč ôh kơ tơlơi Yêhôwa taih pơkra. Anăm rơngot ôh tơdah ñu ƀuah ih. Yua kơ Yêhôwa ƀuah pơkra kơ hlơi pô ñu khăp. Kar hăng sa čô ama ngă kơ ană đah rơkơi ñu khăp hơeng. Mrô klâo ñu, kơnuih ƀing ta hăng boh hiăp kơ Ơi Adai. Mrô sa lĕ, anăm mưč, anăm rơngot. Anăm mưč. Hiư̆m pă arăng sa čô mơnuih mưč. Hră tơlơi Bơrơtuh ñu čih glaĭ kơ sa čô mưč. Ai biă mă. Ñu lĕ mơnuih mưč, tơlơi mơnuih djik djak. Mơnuih djik djak kơ arăng, mơnuih mưč mač, boh hiăp kơ Ơi Adai. Mơnuih anŭn ñu lĕ pơmĭn pô ñu lĕ, kâo thâo abih bang tơlơi ƀơi. Kâo či rơgơi ƀơi kâo. Ñu lĕ mơnuih pă, kiăng hơduah pơtô kơ mơnuih djik djak kơ arăng, djik djak boh hiăp kơ Ơi Adai. Ñu lĕ čih, rơngiă kơ mông đôč pơtô kơ pô anŭn. Hră pơhiăp tơlơi Bơrơtuh črăn 21, črăn 24. Anăn kơ pô mưč anai, pô djik djak anai, ñu hmâo anăn yơh. Ñu lĕ anăn ñu jing kơ pô pơgao, pô pơang. Anai yơh anăn kơ pô djik, pô mưč. Jing anăn kơ pô pơgao pơang, mơnuih djik, mơnuih mưč, anai jing mơnuih pơgao pơang. Păng abih bruă ngă ñu, lŏm jing mơnuih ƀrưh mơyah. Ƀrưh mơyah. Mơnuih djik djak, mơnuih anŭn ƀu dưi ƀuh ôh tơlơi rơgơi mơ̆ng Ơi Adai pha brơi. Ƀu dưi hmâo mơ̆n. Yua kơ ƀing ta hrăm boh hiăp kơ Ơi Adai. Nao ƀơi anăp boh hiăp kơ Ơi Adai, khŏm hăng tơlơi luă gŭ mơ̆i. Hăng pran jua khŏm ngă tui mơ̆i, gưt tui mơ̆i. Tơdah ƀing ta hmâo tơlơi pơmĭn ƀing ta, kâo thâo ƀơi, kâo rơgơi ƀơi. Pô anŭn hrup hăng ƀu dưi tŭ mă ôh tơlơi rơgơi mơ̆ng Ơi Adai pha brơi. Tơdah ƀing ta pơtô kơ mơnuih mưč, ñu lĕ, hră pơhiăp lĕ laĭ kơ ƀing ta, hrup hăng ta glŏm lĕ mah ƀơi anăp kơ bui đôč. Mah ƀơi anăp bui. Ƀing mưč, ƀing djik djak kơ arăng, djik djak boh hiăp kơ Ơi Adai, ƀu kiăng, ƀu hmâo arăng pơtô ôh. Tơlah kơ anai arăng pioh lĕ bŏ kơ apui sosel đôč. Amăng hră Yakơ črăn 6, črăn 3 črăn 6 čih kơ ƀing ta. Ñu ngă kơ pơhlŭ blĭ grĕñ kơ anăn kơ Ơi Adai. Ñu pơrăm kơ sang anŏ mơ̆n. Laih anŭn ñu pơrăm kơ sang Ơi Adai dơ̆ng mơ̆n. Yua kơ ƀing mơnuih pơgao anai yơh, ngă pơ sang Ơi Adai. Tañ pơčah biă mă, tañ mơkah pha pha phung biă mă. Tui anŭn kiăng ƀing ta thâo răng. Laih anŭn jing mơnuih luă gŭ, jing mơnuih thâo tŭ mă tañ boh hiăp kơ Ơi Adai, kiăng ƀing ta jing mơnuih rơgơi mơ̆ng Ơi Adai pha brơi ƀing ta. Laih anŭn tơlơi hơdip ƀing ta či tŭ mă tơlơi mơyun mơ̆ng kơ Ơi Adai. Boh hiăp kơ Ơi Adai ƀu djơ̆ kơnơ̆ng mih đôč ôh. Boh hiăp kơ Ơi Adai kơtơ̆ng taih pơkra ƀing ta. Taih pơkra ƀing ta. Boh hiăp kơ Ơi Adai kơnơ̆ng kiăng kơ ñu taih pơkra ƀing ta. Ƀu djơ̆ kiăng kơ klă kơđi ƀing ta ôh. Boh hiăp Ơi Adai lu wơ̆t ñu tơgră lah. Djơ̆ kơ tơlơi hơdip ƀing ta. Samơ̆ lĕ ñu lĕ ñu kiăng phak pơkra ƀing gih đôč. Taih pơkra đôč, ƀu djơ̆ kơ kiăng klă kơđi ƀing gih ôh. Boh pơhiăp kơ Ơi Adai kơnơ̆ng kơ kiăng ƀuah, ƀu djơ̆ kơ kiăng pơdjai ƀing ta ôh. Yuan lĕ kiăng ƀuah, ƀuah, Yuan lĕ quở trách. Kiăng ƀuah. Kiăng ƀuah ƀing ta đôč samơ̆ lĕ ƀu djơ̆ kiăng pơdjai kơ ƀing ta ôh. Ñu ƀuah, ñu taih pơkra ƀing ta, yua ñu khăp kơ ƀing ta. Hrup hăng sa čô ama khăp kơ ană ñu. Ƀing ta dưi taih amăng ană ƀing ta. Samơ̆ lĕ hră pơhiăp lĕ ƀing ta dưi yua hơget? Yua tơlŏ ah? Yua djuh prŏng ah? Ƀu ôh. Ƀing ta dưi mơ̆n amăng ană bă ƀing ta, dah ñu ngă ƀu geh. Samơ̆ hră pơhiăp lĕ yua geh anet đôč. Geh anet amăng ñu, čang ñu thâo krăn ñu bruă ñu ngă ƀu geh. Čang ñu jing mơnuih hiam klă. Dah kâo laĭ kơ sa čô ƀing hlăk ai pơ yŭ dih. Kâo pơčĭt ñu. Kâo laĭ, hră pơhiăp Ơi Adai laĭ ƀing đơi mơta amăng anai ta wơh. Ñu laĭ, laĭ pơtô mơ̆n lah. Ñu laĭ pơtô ƀing ta amăng anai ta. Tơlŏ prŏng hai lagi anai. Anŭn ñu pơmĭn wĭt bra ñu kač nao kač rai kŏ ñu. Hơget wơh. Gih anai kâo. Kâo laĭ djơ̆ wơh. Ih tui amăng anai, ih tui amăng pơkra ñu, hăng gih anai, kiăng ñu sang ƀăng, kiăng ñu thâo krăn ñu ƀu gih. Tơlơi hil đet prŏng hloh amăng abih bang kơ Ơi Adai brơi kơ sa čô ƀing đaŏ. Tơlơi hil hloh abih bang kơ ƀing đaŏ ƀing ta anai, hơget Ơi Adai hil. Anai yơh, ƀơi mông ƀing ta ngă soh, Ơi Adai ƀu taih pơkra ƀing ta tah. Anŭn yơh, tơlơi huĭ hloh amăng abih bang kơ sa čô ƀing đaŏ. Tơdah ih ngă soh, Ơi Adai taih pơkra ih. Tơdah hmâo tơlơi truh ih ƀuh, mlăk ñu čang ih hơdơr. Anŭn yơh, čang ih thâo, anŭn Ơi Adai dŏ khăp kơ ih. Samơ̆ tơdah ih ngă soh, ngă soh, ngă soh, ngă soh, Ơi Adai đeh đeh lĕ ih. Anai huĭ hloh amăng abih bang wơh. Ơi Adai đeh đeh lĕ ih wơh anŭn. Čang ƀing ta thâo. Tơlơi taih amăng pơkra Ơi Adai anŭn yơh, jing kơ čang ta thâo krăn tơlơi khăp Ơi Adai dŏ khăp kơ ƀing ta yơh. Ƀu kiăng hmư̆ tơlơi sĭt ôh. Puih pơđơi hơget, lu ƀing ta čăt tơlơi tơngia ƀing ta, arăng pơtô ƀing ta, ƀu mơ̆ hmư̆ ôh anai. Ƀu mơ̆ hmư̆ ôh, arăng ră ruai tơlơi pơhiăp Ơi Adai, ră ruai tơlơi hiam ƀing ta ƀu mơ̆ hmư̆ ôh. Samơ̆ lĕ khăp kơ ră ruai kơ tơlơi gah rơngiao tă tăn mơ̆n yơh yŏng tơlơi anai. Tơlơi sĕp pơsŏp. Anŭn, anŭn ƀing ta, samơ̆ lĕ anăm ƀing ta puih pơđơi lĕ ñu, čăt tơlơi tơngia ƀing ta, ƀu kiăng hmư̆ pơhiăp Ơi Adai ôh. Anŭn yơh, ƀing ta bơni kơ Ơi Adai, amăng klăm anai ƀing ta hmâo nao truh laih, amăng abih bang boh hiăp kơ Ơi Adai, djru ƀing ta amăng klâo mơta, amăng tui hră tơlơi pơtưh, črăn 3 mơ̆ng anai. Tơlơi tŭ yua, yua mơ̆ng boh hiăp kơ Ơi Adai pơtô jing hơget. Anŭn yơh, boh hiăp kơ Ơi Adai pơtô či brơi kơ ƀing ta, čang kơ thim đĭ thŭn tơlơi hơdip ƀing ta hăng hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Boh hiăp kơ Ơi Adai pơtô ba rai kơ ƀing ta, čang kơ hmâo tơlơi pap mơ̆ng Ơi Adai, anŭn hmâo tơlơi pơklaih. Boh hiăp kơ Ơi Adai pơtô kơ ƀing ta. Laih hơget, ñu kiăng ƀing ta hơget, khŏm abih pran jua đaŏ kơnang kơ Ơi Adai. Laih anŭn boh hiăp kơ Ơi Adai pơtô ƀing ta ngă hiư̆m pă kiăng ta hơdip lŏn tơnah anai, tŭ mă tơlơi mơyun mơ̆ng kơ Ơi Adai. Anŭn khŏm ƀing ta pơmĭn boh hiăp hrơi hăng mlam, ngă tui ƀing ta či hmâo tơlơi mơyun hơdip mơak lŏn tơnah anai. Tuč nuč ñu kơnuih ƀing ta hăng boh hiăp kơ Ơi Adai, anăm mơta ôh, mưč boh hiăp kơ Ơi Adai ôh. Anăm djik djak kơ boh hiăp kơ Ơi Adai ôh. Anăm mơta rơngot ôh, dah ƀing ta Ơi Adai ƀuah kơ ƀing ta. Dah Ơi Adai pơkra kơ ƀing ta. Anŭn anăm ƀing ta puih pơđơi boh hiăp kơ Ơi Adai, taih amăng mơta ôh. Rơkâo Ơi Adai tuh pơyun hiam kơ ƀing ta. Ngă tui boh hiăp kơ Ơi Adai, čang ta hmâo tơlơi mơyun. Amen. Mơguah anai ta bơni kơ Ama Trang, djru kơ rĭm čô ƀing ta amăng boh hiăp Ơi Adai mơguah anai. Jing kâo ƀu ră glaĭ hơget dơ̆ng tah, tui ta hmư̆ klă laih ñu pơtô brơi rĭm čô ƀing ta mơguah anai. Rơkâo kơ Ama Juin, iâu laĭ tui boh hiăp anai, kiăng kơ boh hiăp anai kơđŏm amăng pran jua abih bang ƀing đaŏ ƀing ta, tơdah ta jơnum kơkuh pơpŭ mơguah anai, rơkâo kơ Ama Juin. Ơi Adai Ama Khua Yang, gơmơi kơkuh kơ Ih. Ih jing Ơi Adai pô phŭn tơlơi khăp, Ih jing Ơi Adai pô phŭn tơlơi pap. Tơlơi khăp pap prŏng prin Ih gơmơi ƀu anăm čŭ rai yap ôh. Gơmơi lăng ia rơsĭ glăm, gơmơi lăng adai rơngit glông. Gơmơi lăp pŭ lăp bơni ơ biă mă. Hloh kơ anŭn Ih ƀu lăng ôh anih kơdrưh ang sang hơmah Ih pơ adai adih. Ih lăng bơngăt mơnuih mơjing yom hloh kơ abih bang. Ơ Ama, Ih pơđah Ih pô jing ană mơnuih, Ih trŭn ƀơi lŏn tơnah anai. Ơ Ama, Ih tŭ djai ƀơi kơyâo bơrơkal jing sa wơ̆t tŭm djŏp laih. Ih hmâo brơi laih tơlơi khăp pap Ih tar ƀar djŏp tơnah abih djŏp ană mơnuih gơmơi. Samơ̆ Ih pơhiăp Ih brơi laih tơlơi pơklaih kơ abih bang ƀing hlơi đaŏ tŭ jum kơ Ih. Mơguah anai ơ Ama, gơmơi jing ană Ih. Gơmơi gưt hiăp kơ Ih. Ơ Ama, gơmơi pơđah amăng tơlơi kơkuh pơpŭ. Ơ Ama, mơ̆ng pran kơtang Ih pha brơi kơ gơmơi. Mơ̆ng dram gơnam Ih pha kơ gơmơi. Mơ̆ng pơjơlah tơlơi pơmĭn gơmơi pơyơr đĭ kơ Ih. Bơni kơ ñu mơguah anai ơ Ama, ding kơna Ih Ama Trang hmâo pha găn laih kơ gơmơi tơlơi pơhiăp. Tui hră Bơrơtuh, črăn 3, lan 1, lan 2. Mơ̆ng jơlan phŭn lan 1, lan 2. Anai ding kơna Ih, anai Dawid, pơtao Salômôn. Tơlơi drưh kơang, tơlơi grŏng sah, tơlơi rơgơi, tơlơi thâo thăi Ih pha kơ ñu. Samơ̆ ñu pơtô hrăm kơ ƀing ană bă ñu tŏ tui čang ƀu thâo wơr bĭt Ih, Ih jing Ơi Adai. Hrup Ih pơtă mơ̆n ơ Ama, ơi Yôsuê anŭn dih. Čang kơ ană bă čô čĕ ñu ơ Ama dang mŭt lŏn čar Kanaan dang hmâo tơlơi mơyŭn hiam. Čang ñu pơmĭn boh hiăp Ih hrơi mlam. Ơ Khua Yang. Rơkơi mơ̆n dang ñu găn ia krong ơ Khua Yang, ñu dăp amăng 12 pơtao. Čang čô čĕ ñu rĭ ruai, ñu tơña glaĭ, čang kơ drưh kơang tơlơi bruă Ih, tơlơi sui mơyang Ih dưi ba găn ñu. Čang ñu ƀu wơr bĭt ôh. Ƀing gơñu jing Ơi Adai Abraham, Isak, Yakôb. Ră anai kar kaĭ mơ̆n ơ Khua Yang. Boh hiăp Ih tơdah dŏ mơ̆ng gơmơi. Sĭt nik Ih ƀuăn gơmơi. Hmâo tơlơi thŭn hơdip sui. Ơ Ama, thŭn hơdip sui gơmơi lăng glaĭ čô čĕ, gơmơi lăng glaĭ rĭ ruai. Gơmơi lăng glaĭ bruă tơlơi yom yang Ih hmâo ngă amăng nah. Yom hmâo anăn Ih, Ih ƀu kiăng ôh gơmơi wơr bĭt. Ih kiăng gơmơi thâo pha nao rai tơduă, pơpŭ nao rai tơduă. Ngă hing ang anăn Ih čang arăng thâo Ih jing Ơi Adai. Ơ Khua Yang. Hlâo kơ anŭn ơ Ama Khua Yang, Ih kiăng gơmơi hmâo tơlơi pap. Ih kiăng gơmơi hmâo tơlơi pap sĭt. Ơ Ama, tơlơi khăp, tơlơi pap kơ Ih, hmâo pơđah hmâo brơi laih rĭm čô gơmơi. Ih ƀu kiăng ôh mơ̆ng tơlơi pơmĭn gơmơi, amăng bruă ngă gơmơi, amăng bah jơlah gơmơi, hăng tơlơi wĕ wŏ. Yua kơ Ih jing Ơi Adai jing rơgoh hiam. Yang sat ñu ƀu dŏ rơnŭk rơnua ôh, dŏ ur krao. Nao mơnăp gơmơi, čang kuar dar, kuar mă gơmơi djŏp rĭm hrơi, rĭm mông, rĭm mơnit. Ơ rơkâo drơi mơyang Ih mơ̆ng čao Ih pô dưi djru nao hlâo gŏm krôp. Yua gơmơi jing ană bă Ih, čang gơmơi dưi ngă giŏng bruă Ih dang hơdip sang khăn. Ơ Ama, pơđah ană bă tơlơi gưt hiăp. Ơ Khua Yang, boh hiăp Ih jing pơtô gơmơi. Čang hmâo pran jua, hăng abih pran jua. Ơ Ama, Ih laĭ, Ih kiăng gơmơi khăp Ih hăng abih pran jua, abih tơlơi pơmĭn, hăng abih tơlơi kơtang, abih bơngăt gơmơi pơyơr Ih. Gơmơi ƀuh glaĭ gơmơi anai klon gao, tơdang čan lim, dang ƀu thel, dang ơt ơt, dang Ih brơi amăng sa thŭn. Lu wơ̆t gơmơi hmâo hĭ tơlơi dŭ kơƀah gơmơi amăng tơlơi iâu laĭ. Dŭ kơƀah gơmơi amăng tơlơi kơkuh pơpŭ. Dŭ kơƀah ơ Ama pơpŭ nao rai tơduă. Ơ Khua Yang, boh hiăp Ih pơtô gơmơi. Ih kiăng gơmơi lăng glaĭ, kơsem glaĭ, ƀuh glaĭ hơget bruă ƀu hiam ôh. Ih kiăng gơmơi thâo ƀuah pơkra glaĭ. Ơ Khua Yang, rơkâo Ih djru gơmơi bĕ. Anai ơ Ama, tơlơi pơhiăp ding kơna Ih pơtao Salômôn Ih pơtô. Ñu hmâo laih tơlơi rơgơi Ih pha brơi. Djơ̆ biă mă. Ñu jing pơtao, rơkâo duah tơlơi dưi, tơlơi kơtang čang pơrai ayăt. Samơ̆ ñu ƀu rơkâo ôh tơlơi anŭn. Ñu rơkâo hmâo tơlơi rơgơi, čang hmâo tơlơi thâo git gai wai lăng lŏn čar. Ră anai ơ Ama Khua Yang, rơkâo Ih pha bĕ tơlơi rơgơi tơlơi thâo gơmơi, hăng tơlơi thâo pŭ. Tơlơi rơgơi tơlơi thâo gơmơi, čang hmâo tơlơi khăp. Čang hmâo tơlơi sŭ nao rai tơduă, anŭn jing phŭn yom hloh. Ih khă gơmơi ƀu brơi ôh gơmơi, năng tơlơi rơgơi gơmơi pô. Tơlang tơlơi rơgơi tơlơi rơnah, thâo akŏ pơjing. Hmâo tơlơi grŏng sah. Samơ̆ tơdah gơmơi rŏk tui jơlan anŭn jing jơlan djai. Ơ Ama, čŏk hia kĕ tơgơi. Tơdah gơmơi hmâo tơlơi rơgơi, čă tui tơkai Ih, samơ̆ gơmơi hmâo tơlơi hơdip. Anŭn găn nao mơ̆ng Ană Ih Khua Yêsu Krist. Ơ Ama, truh pơ dêh čar pơtao tơdih, ơ Khua Yang. Anai ơ Ama Khua Yang, Ih kiăng gơmơi thâo hơdơr bơni kơ Ih. Ih hmâo brơi ia hơjan, Ih hmâo brơi laih angin, Ih hmâo brơi laih pran kơtang, gơmơi abih bang. Ih hmâo brơi laih tơlơi drưh kơang gơmơi ƀuh amăng adai rơngit, amăng sang hrơi yang blan pơtŭ. Ơ Ama, bơni kơ ñu Ih hmâo brơi tơlơi pơklaih gơmơi. Ih kiăng gơmơi thâo lăng glaĭ amăng abih bang bruă anŭn. Tơdah ƀu thâo yua ôh, tơlơi bruă anŭn či rơngiă, či thĕng. Tơdah gơmơi thâo yua hơdơr bơni Ih, Ih ƀuăn. Ơ Ama sa, Ih brơi či brơi tơlơi mơyun hiam rĭm čô gơmơi. Kâo dưi ngă bĕ mă abih bang ƀing ană bă Ih. Čang hmâo tơlơi jua tơlơi bơni đĭ Ih, ơ Khua Yang. Mơnuih tuč, ơ Ama, Ih kiăng gơmơi hmâo kơnuih. Ơ Ama, hăng boh hiăp Ih hiư̆m pă. Gơmơi ƀuh glaĭ, tơdah gơmơi hơdip sang khăn anai, gơmơi jing amĭ, gơmơi jing ama. Ơ Khua Yang, tơdah gơmơi ƀu pơtô ôh ană bă gơmơi hăng gai hnuăt. Sĭt nik tơdah ñu kruh ñu hơnŭ, kruh ñu brŭ tơm ra. Lu wơ̆t ñu rŏk tui lŏn tơnah. Čă tui lŏn rơgơi tơnah. Tơlơi ba tơrăm. Samơ̆ Ih jing Ama prŏng prin. Lăp pŭ lăp bơni. Gơmơi jing ană bă Ih, lu wơ̆t gơmơi soh boh glaĭ anăp Ih. Lu wơ̆t Ih ƀuah pơkra gơmơi. Ih čang gơmơi hiam klă yua kơ Ih jing hiam klă. Ih brơi mŭt tơlơi soh, Ih ƀu kiăng abih bang ƀing ană bă soh. Ơ Khua Yang, Ih kiăng gơmơi hơdip hiam klă ngă bruă hiam. Tơlơi anŭn tơlơi khăp tơlơi Ih kiăng. Ơ Ama, gơmơi ană mơnuih mơnuih lŏn, gơmơi bŏ tơlơi dưi mơ̆n mă. Tơdah ƀu hmâo ôh pran kơtang. Tơlơi khĭn rơgơi Ih pha brơi gơmơi ƀu anăm găn ôh lŏn tơnah anai. Rơkâo djru bĕ dang gơmơi hmư̆ hiăp mơguah anai, kơđŏm amăng pran jua kơ abih bang rĭm čô gơmơi. Čang gơmơi dưi ngă bruă Ih, mơ̆ng hrơi dŏ hơdip anai, tơl abih tơlơi hơdip gơmơi. Gơmơi pơyơr amăng tơlơi iâu laĭ kơ ƀơi tơngan Ih pô. Yang Pơklaih Yêsu Krist. Amen. Hlâo ƀing ta jưh mông jơnum kơkuh pơpŭ mơguah anai, rơkâo kơ sang Ơi Adai ƀing ta hmâo tơlơi pơtă, rơkâo kơ pô čih hră sang Ơi Adai ƀing ta. Rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta gŭ dơ̆ng, ta adoh Haleluya jơ̆ng kơ ding kơna Ơi Adai iâu laĭ. Haleluya, bơni hơơč Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni hơơč Yêsu. Ñu khăp ta biă mă. Amen. Kơkuh kơwưh kơ Ih, Ơi Adai Ama Khua Yang gơmơi, gơmơi brơi tơlơi bơni kơ Ih, Pô brơi tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ gơmơi jing hiam klă. Rơkâo Ơi Adai Ih pơtăt ba jơlan rơbat gơmơi, glaĭ pơ anih jing hiam klă ƀơi anăp Ih. Rơkâo kơ Ơi Adai Yang Hiam Ih mơ̆n, dưm boh hiăp kơ Ơi Adai Ih amăng pran jua kơ abih bang rĭm čô gơmơi. Kiăng gơmơi ngă tui boh hiăp Ih, pơđŏk boh hiăp Ih, pơmĭn boh hiăp Ih hrơi hăng mlam. Kiăng gơmơi tŭ mă tơlơi kơyar mơ̆ng Ih, laih anŭn či dưi amăng abih bang bruă ngă kơ gơmơi. Ơ Ơi Adai Ama Khua Yang, rơkâo Ơi Adai Ih mơ̆n pơkơtang pran hơdip gơmơi amăng rĭm hrơi. Laih anŭn djru gơmơi bĕ đuaĭ mơ̆ng tơlơi sat. Anăm ôh brơi gơmơi hiăp mưč, djik djak kơ boh hiăp kơ Ơi Adai Ih. Samơ̆ kiăng gơmơi khăp hao boh hiăp Ih hăng ngă tui, hơduah hrăm boh hiăp Ih tơl abih tơlơi hơdip gơmơi. Jao abih bang tơlơi hơdip gơmơi kơ Ih, iâu laĭ hăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Bơni abih bang tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ ƀing ta jưh tơ anai, rơkâo ƀing ta glaĭ hăng tơlơi rơnŭk rơnua.